Ih hnoi naaiv yie mbuo daaih zoux cing-jaa wuov, bauv waac nyei dorn, bauv waac nyei dorn zoux cing-jaa. Yie mbuo daaih caux ninh mbuo mangc ninh mbuo zoux cing-jaa yiem naaiv. Liuz gan jienv daaih mangc gaax. Ok. Laengz zingh oc. Naaiv maaih oix kov, yie mbuo kov taux naaiv daaih mv gaengh maaih mienh camv nyei naaiv. Mienh daaih mv gaengh nzoih kov taux. Laengz zingh. Siang-laangh siang-mbuangz dongh naaiv mv bei lorqc mv jangx. Dauh se siang-laangh mv bei lorqc, dauh siang-mbuangz mv bei lorqc dauh. Siang-mbuangz dongh dauh mv bei lorqc. Aav naux mbuo i hmuangv, dorngh mbuo i hmuangv. Mienh camv loh, taux camv deix loh. Taux camv deix. Ih hnoi naaiv mienh janx nyei betv hlaax saeng-betv ih hnoi. Hitv naaiv buo norm ziangh hoc lengh aqv. Wuov, fu'hei dongh wuov, fu'hei zeiv mingh. Jiex gorngv siang-mbuangz dauh naaiv mv zeiz oc. Naaiv zorng-mbenc nyei mienh naaiv siang-mbuangz mv gaengh cuotv. Siang-laangh yiem ndiev, ndiev, ndiev go gau ndiev.